Hnub no sawv ntxov thaum no twb yog tsaus ntuj na, tuaj ua si pog tom ntug Noom Nab no na. No ces lawv lub pas dej lub Noom Nab ob na, pab no na, pab tuaj ua si pem no thiab tuaj khwb vas taug ntug dej na. Tuaj pab no, pab no ces tsis muaj hauj lwm tuaj ua si na pab no. Nqis kiag hauv dej yog. Kuv thaij kiag koj, kuv thaij koj nqis kiag hauv dej. Ntiav ntiav hab. Ntuj no ntiav ntiav hab. Pem no Yeej Koob, ib co me twb tawm pawg lug ntawd. Xauj tib qho kom, tib qho kom no. Koj mas tib tug loj tsawv. Yuj kiag rau xwb. Twb nti zaws rau hauv na. Nqis los mus deb kawg yom. Mas tau ntu no tej qho pom tej tug loj zog ces yuj kiag rau na. Lub pas dej ntawm no na, txhua txhua xyoo nyob rau thaum lub npus 5 hlis thaum ntawd ces cov neeg ces kuj yog tias tuaj ua si nyob rau lub pas dej no thiab ib lub nyob rau sab nraud na, lub no yog lub Noom Nab ib, lub sab nraud yog Noom Nab ob na. Ces nyob rau ntawm ob lub pas dej no ces txhua txhua xyoo rau thaum uas txog rau thaum uas lub npus 5 hlis no na, ces lawv yeej yog hais tias tuaj ua si nyob rau ntawm no tag nrho na, nyob rau peb sab Xeev Khuam no na. Ntawm no kuj yog lub pas dej uas loj ntev thiab zoo nkauj kawg nkaus li na. Pem no zoo nkaus tsis pom muaj os. Pem no dej ntiav tsis muaj nram koj. Nws tob rau tom plawv ne. Pas dej no kuj yog ib lub pas dej loj thiab ntev kawg nkaus li na. Xiam dais rau qhov hais tias lub sij hawm no ho yuav tsaus ntuj thiab lub hnub no kuj ci ci tas zog li lawm. Ces kuj yog tias pom tsis tshua tseeb pes tsawg lawm tab sis mas li cas los peb los saib. Yog leej twg ho nyiam uas tuaj ua si nyob rau thaum lub npus 5 hlis nyob rau ntawm lub pas dej Noom Nab nyob rau Xeev Khuam ntawm no thiab ces uas txog thaum lub npus 5 hlis tuaj na tau na. Ntawm no ces raws tej ntug tej roob no ces neeg coob kawg nkaus li xwb na. Lub pas dej ntawm no los kuj yog lub pas dej uas ntev loj thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Nyob rau txhua txhua xyoo ces uas nyob li ntawm lawv yeej tuaj ua si tas li, ho nyob rau ntawm tej xyoo ces kuj yog hais tias lawv kuj yog tias kheej kham sib xoom nkoj na. Me ai tus no, tus no yog tus niam cwv na. Cwv me ai tas zog. Tuaj tsaus ntuj zog lawm thaij tsis tau mus vim peb saib zoo na, tsuas yog thaij me no xwb na. Yav pem tsis muaj, yav nram no dej tob zog. Tau yog vas cov qhov me xwb yom. Cov nkag khiav zoo tej ntawd mas rau qhov me mas ub. Pab no, khwb pab no yog coob zog, nkaus muaj cov loj zog tej no. tsaus ntuj rau, thaum tsaus ntuj yuav nqa tsuab ib teg ib teg mov los yog hau muab qhauv tso tuaj tso rau ntuj no tej zaum laib dua yom. Ntxuav tsheb tuaj ntxuav tom no xwb. Laj iab xuv. Ib co ntses me aib xwb na, peb lub vas kuj yog tias khoob qhov loj me ntsis thiab ces ntaus tsis laib me nyuam ntses li na. Raws ntuj no los npua kawg nkaus, khiav rau puag tod. Coob no yog vas me me thiab ntaus mag ntshe yom. Qhov loj zog. No tsheb tam no na. Ib tug niam cwm loj kawg nkaus thiab no. Cab los nkag npog hauv dej thiab. Me tiag tiag li. Pov tseg, nkawd twb ntaus tsis laib.